Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora bekkún gom asó buli acá gorir. Onoralla aijja arekkán kúcir DPP r news loi házir óiyi, hás gorí news yián añára Rohingyar torfóttun elaiyé de ekkán news, ziyán añáráre muúntu zaiyóre DPP card dibo de asé. Yián loi añárar decór mazé añára mone hoilé añárattún zaigói faijjum, noóile añárattún eçé táki baade oinno ekkán third country mazé za forer hoilé zaigói faijjum. Endilla yián añárar uggúa midiyattún hoiyé, onora bout maincé saiyó de asé. Hákikotor mazé hotá yiánoré hoiyé de no, DPP card hoóde zibá DPP registration gorédde asé. Ibá óilde baçir mazé buzáite sailé añára bekkúnoré háñsa bútore goladde, zetúnot zaré dóitto mone hoó taré dóribolla. Tuñí eçé Malaysiar hálot nozaní de asé, kamerar bútottún ende hoití asán. Aññí eçé onora honíkoré target gorídde no, hákikot ziyán asé yián onorar muúntu aññí boyan gorír. Hás gorí ziyán tuñí hotá hoiyó de asé DPP r cardor mutallek, yián fúnile Bangladecór kemor mazé zetará eçé nuaitó sail de asé, endilla manúic uddá de aibó. Kiyólla, ziyán ekkán DPP card dedde asé, yiánor zoriya añára bidecó zai faijjum, ar añárattún mone hoilé añárar decót zai faijjum. Endilla ekkán hotá, mogor yiánoré leikké de hondilla hoilé onorar muúntu aññí screenshot lagai dir, zetará fori zano de asé, ítara fori faribá. Hóbor yiánor reference dahái diyé de FMT zibá Free Malaysia Today news channel asé, ibá mazé leikké de, onora nise zailé de asé yián lob faiba, aññí ziyán screenshot di de asé yián. DPP holders will be allowed to reside in the country, zin DPP holder ókkol asé, ítararé ejazot dibo tákibolla decór bútore, Malaysiar bútore, Malaysiaré hoiyé de temporarily ekkán word estemal goijjé, yiánor mani óilde toitta yai tákibolla ekkán time dibo de. Yar age aññí bout video mazé onoraré share goijjí de asé, DPP card ibár zoriya zendilla 20 bosór, 30 bosór yar age manúic ókkol zai faitto de asé, yián muúntu zai táki nofaribó, hotá hoiyé de, yiánoré dahái diyé de. Toi hotó din ehón táki faribó hoilé, until their final arrangement are carried out. Ziyán ítarar arrangement asé, manúic uggúa mesalot añár decór mazé aññí zaibolla endilla mouka óiye, eçé hudún zin process ókkol gorá foré de asé, arrangement ókkol gorá foré de asé, iín goríbolla ekkán ziyán time lage de asé, e time yiánor mazé táki faribó de. Ar noóile manúic íbaré oinno ekkán third country mazé foóñsai dite ziyán ekkán time lage de asé, e time híyan foijjonto dec yiánor bútore táki faribó, en hoiyóre hoiyé de, onora zetará fori zano, aññí hoiyé de endilla noóile onora comment gorí aiyó. Eçé Malaysiar bútore hudún endilla báiyain asé de, onora bout maincé lob faiyé de táibo, views aibó de 200, 300, 100. Hítarar hotá híinoré de asé ar zone copy gorí baade, ítarar héçe de asé ekkuare 20,000, 30,000 views ai zagói, mogor hákikotor mazé mehénnot goijjé de honnúaye, uçé zibá uggúa gura asé, íbaye aññí bout báiyain lob faiyí, hás gorí DPP r hóbor yián foóila bar aññí manúic íbattún fúni baade aññí cek gorí saiyí de, ói íbaye zendilla hoiyé de asé, héndilla aññí lob faiyí.